Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame zai nemai ndikeu zie 31 kum 2022, ntak mai chu gu Zeme News Mansa, Zeme kune i ne haimena hangge pau gai dai ra de lei. Zenai ndikeu zie 30 kum 2022 kam mai ge Assam Haflong Dima Hasao District Library Auditorium Haflong ge Career Guidance Counselling hena point ramme zai leusi nam ram ze kechî ningching zai machi lam ge mâ ketei gaibe ze pelui i ne ze tatkeu lu de lei ze kacheu lei. Zai chige Naga Student Association, NSA College Unit Haflongme bau ne Career Guidance Counselling organize tew gaibe ge resource personme ramme ne inviteesme ramme hangge sam petâu dibe ramme misongga ze sakeu gai de lei ze kacheu lei. Zai resource person chang ze bamme Ihungkambe Penme Sub Inspector Assam Police zai Kibatuile Zenme Principal of Rani Gaidinliu Memorial Junior College Haflong zai Ramheube Riame Master of Fine Art Gold Medalist aime bau ne invitees kû gai bei ze wangme bau zai sponsor tew gaibe anui gu saibe ramme hang du getobe sam pei gai de lei ze kacheu lei. Ask yourself. Finally ask yourself. I apau tatew ne, a keringting, apau tatew ne, tingchuang ge mai sang ne tew mai da ne, won't I feel bored? I must be bored tau de mi. But you must ask a question for yourself. Take out your time, sit alone. Nangnui karune he. Ntak mai lu ze sit alone, ask yourself. I apau ta, i apau career. Zai Nagaland Ngaulong Pere kelo ge zenai ndikeu zie 30 kum 2022 kam mai ge Mister Ilang ne Zeme gospel song 100 ntuak pa kai lube gu hengi ze kangi de lei ze kacheu lei. Anui gekieme ne Mister Ilang ne heleu mpuak pa kaibe heleu du seutau lume du misongga ze la lau de lei. Aigum ze Mister Ilang ne Zeme leu Zeme gospel song 100 ntuak pa kai beibe ziegene zai Zeme zi tew ndi gaibe chang gai beibe ziegene pe peireige du mesuibe sam pei gai de lei. Zai North East State Nagaland ge Agnipath Scheme and Army Recruitment Rally ze Nagaland District leine hangge Rangapahar Military Station, Dimapur District, Nagaland ge hechitkeu hezie 7 gene hechitkeu hezie 23 ria bam gu lei ze kacheu lei. Zai PRO Defence Kohima Lt Col Sumit K Sharma ne sa ze chaugume penui gu detail notification zai criteria zai Agnipath Scheme gu Indian Army hangge tew ra hangge dau di mei dau lang mei kacheube pie ra hangge www.joinindianarmy.nic.in gene pie dau dui de lei ze kacheu lei. Zai Sumit K Sharma ne sa ze North East State Nagaland District leine hangge Agnipath Scheme Indian Army hangge register tew rabe ze hezie 5 run de lei ze kacheu lei. Zai K Sharma ne sa ze chaugume registration tewbe ge dau dime leine â Nagaland Rangapahar Military Station, Dimapur District ge rally bam ge wang dau dui de lei ze kacheu lei. Zai candidate chang ze bamme zai registration tew loi lume leine â penui gu admit card ze hezie 10 rally bam rabe suage, hezie 10 ne suage penui gu attendance chang ze bam ra hangge admit card ze pei gai kam gai ra lei ze kacheu lei. Chipau ziegene North East State Nagaland ge anui Zeme bam leine chi ra hangge chaugume Agnipath Scheme Indian Army tew neime leine hezie 5 suage nangnui register ze tew leine i gu lei kacheube ze haimena suage chitau gai de lei. Zai chuna India gu governmentme ne kedeirei ge zai Indiaram ge bezi tat ze bambe game Krafton Inc, BGMI, PUBG Mobile ze chuna Indiaram gene block tew na zai Play Store gene du delete tew ne lei ze kacheu lei. Indiame ne aize BGMI, Battleground Mobile of India, delete tew zai block tewbe rimba za Chiname nai Indiame aipaube BGMI gu data ze share tew pampi pampi ze nzi tewbe ziegene delete tew de lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge kum 2020 kum ge du New Delhime ne power tei lu ze PUBG Mobile ze Play Store zai Indiaram gene ban tew to zai delete tew ni de lei. Acheu lus du aipau chang dege Battleground Mobile India, Indiame ne BGMI ze teleu pa kai kakdai de lei. Acheu lus du Chiname nai Indiame chuna keleu kesang ze bam ziegene delete tew de ra hangge chang de lei ze kacheu lei. Krafton Inc za Korea, South Korea gu da acheu lus du pe gu company Tencent za Chiname gu lei ze kacheu lei. Zai Indiame ne Battleground Mobile India, BGMI ze Indiaram ge block tew rabe tingnai mikpui za chuna ria changbe rang gai ma ze lamui rei lei ze kacheu lei. Kagene BGMI ze Indiaram ge ndikeu hezie 28 kum 2022 mai ge Google Play Store, Apple Inc zai App Store gene delete tew to ni kau de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge PlayerUnknown's Battleground PUBG ze ban tew to lube changge chuna BGMI download tew lu ze nta ze bamme million 100me nta ze lamui lei ze sa lei. Zai Indiaramme ne chuna Google Play Store zai App Store ramme gene apps pelane delete tew to nibe ze 300 ria delete tew to ne lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage du Singapore technologyme ne teleu pepe Free Fire games du ban tew to lei ze sa lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.